الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Me' palanggungan si agama Islam, tiya' ne isab kite bi magkasuwa' pabalik si sangem ininen, ga'i ne pa'in kajumu'an pagsalamin, duk ga'i ne pa'in kajumu'an bisan ne sa'osa dambuwa' mamissarahin. Si alen iye ne kahadjehan Allahu Tabaraka wa Ta'ala, tiya' kite bi tu'u magpun-pun, magtimuk-timuk, karna' ne ngingat iye ne palihalan sin agama Islam. Si dibuhi' miya'an kulang maglabi niya' tasabjek we' ku si ka'am, sumaguwa'nen ga'i ko' takale duk magbekkat-bekkat. Na, insya Allahu Ta'ala, si sangem ininen balikante bisan ne kuwe' bakas tabissara, pegge' magbekkat-bekkat iye ne dibuhi' miya'an, iye ne tanda' ga'i kahāp signal, damikkiyannen iye ne ga'i du isab kahāp pa'inte miya'an kulang maglabi, iye ne panyap-panyap matu'itu'en. Na, insya Allahu Ta'ala, tagna'ante pabalik, iye ne miya'an bissarate dibuhi' miya'an atawanen mawdu' iye ne dibuhi' miya'an. Duma'in hangkan bissaraku ininen atawanen mawdu'ku ininen, we' in aku ley mufassir, patatapsir, sumaguwa'nen niya' hadja tahati we' ku kulang-kulang amban iye ne ayat Allahu Tabaraka wa Ta'ala, atawanen si sura ininen, nara kite bisan sa' pa'in iye ne tahat amban iye ne ayat Allahu Tabaraka wa Ta'ala ininen. Manjari me' ummat Islam, in sōng sinaten, in sōng ine binissaraten, palan Surah Al-Muddathir. Si ga'i pe kite makatagna' si panagna'an ayat Allahu Tabaraka wa Ta'ala, "Ya ayyuhal muddathir," subey tahati we' te bang ine in sura ininen, bang Makkiyah ke bang Madaniyah, kapandakannen iye ne surat Makkiyah. Kew du masi talanggal bi duk takite bi iye ne si mushaf atawanen si Kur'an, payamanun bi sa', insya Allahu Ta'ala, kew pe du iyan iye ne ga' magkamali' ku, Makkiyah, mangga' du sa' miya'an iye ne pinanglipatan in pikilanku ley atawanen pangateyanku ley. Si tenged ininen me' ummat Islam, tinewe'te in sura ininen Makkiyah, niya' patilew ine ente' tagna'-tagna' sura paturun iye ne diyalem Kur'anul Karim kompleto. Damikkiyannen ininen sambungante du isab si ganta'an tahatihin duk ganta'an tage'esin, bang niya' kamali' papole'te tudju Allahu Tabaraka wa Ta'ala duk bang pa'in ampunne iye ne dusehin duk sarta' tilewte du isab pabalik iye ne si me' siye me' a'a miya'an mata'uhin. Manjari si tenged ininen magpa'ilu iye ne me' siye ka'ulama'an si pasalan panartantu sin sura kompleto pinaturun we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niya' magpa'in iye ne tagna'-tagna' pinaturun we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ne Suratul Muddathir, duk ininen iye ne magtarjihin si Al-Hafiz As-Suyuti si kitabne Al-Itqan. Pa'inne ininen makesegin tagna'-tagna' bahasa iye ne miya'an paturun komplet iye ne ayat ininen iye ne si Suratul Muddathir. Niya' isab magpa'in tagna'-tagna' paturun iye ne Suratul Alaq. Niya' du isab pa'inte in dalilne seddili amban ininen, amban hadis atawanen kabtangan panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubus niya' isab magpa'in iye ne Suratul Fatiha. Tagna'-tagna' pinaturun we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kompleto, ga' pa'inte Duma'in da'ayat, duwe ayat, sumaguwa'in asal kadambuwa' sura ley pinaturun we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ininen. Sa' bang payamte atawanen bang pagtimbang-timbangte, iye ne in bissara tellu ininen, niya' buwa', insya Allahu Ta'ala takasuwa' we' te. Manjari bang payamte na'an si ininen, ga'i ne miya'an pataha'te iye ne bissara ley, bang si tenged ayat, tagna'-tagna' ayat, duma'in sura pagbissarahin, iye ne Suratul Alaq, iye ne si panagna'an si Suratul Alaq, iye ne niya' ayat, "Iqra' bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra' wa rabbukal akram." Ili'en pa'inte, miya'an kulang maglabi bang lime ayat ke miya'an, iye ne tagna'-tagna' pinaturun Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyan bang ayat pagbissarahin. Bu ne isab bang iye ne tagna'-tagna' sura dina'ak we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam donga', dina'ak masaplag, masampay si sine-sine ne ganta' iye ne magkalagihan duk ganta' iye ne sa' miya'an subey pinasampayan, iye ne Suratul Muddathir. Ininen isab tagna'-tagna' paturun si at-tabligh, iye ne si pamasampay. Bu ne isab tagna'-tagna' sura, asal komplit te'ed kēmon pinaturun Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kuwe' ne tasabbut we' te ensini' miya'an karambus ininen kamundang amban Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sampay Waladdallin. Ili'en tagna'-tagna' sura kompleto pinaturun we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atawa tagna'-tagna' pinaturun we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si panghu'te bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilan ba in tagna'in, ya, Suratul Muddathir, in ummat tagna'ante, Bismillahir Rahmanir Rahim, si alen Allahu Subhanahu wa Ta'ala sangat makasi duk sangat malasa si ipunne. Ya ayyuhal muddathir, o kew a'a magkumbus. Ininen tanda' pangalingan Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ipunne duk si nabine, iye ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga' ininta' in alennen magtuy, ya Muhammad, sumaguwa'nen inandig, ya ayyuhal muddathir, o kew a'a magkumbus, tanda' iye ne pamalangkew sin iye ne miya'an darajat panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silingan mahanut, silingan hāp manamalan, iyan, ya ayyuhal muddathir, o kew a'a magkumbus, kumang donga' ne kew. Nuwi-nuwi, iye ne palihalan narka', iye ne kahalubiluhan narka', iye ne kala'atan delem narka' si sine gimut pamarinta duk pinaturu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qum fa-anzir rabbaka, sar Allah Subhanahu wa Ta'ala kebir, Allahu Akbar. Wa thiyabaka fatahhir, duk ne pasalan, iye ne wa thiyabaka fatahhir, pegge' iye ne me' siye mufassirun, atawa ne me' siye bangsa Arab, hekka bissarade si ma'na ath-thiyab, si ma'na semmek. Si atas walu' bissara. Ma'ana sin semmek si bahasa Arab, iye ne si atas walu' miya'an bissara, si ka'issa'nen me' ummat Islam, iye ne maksud, iye ne si ayat ininen, wa thiyabaka fatahhir, wa amalaka fa aslih. Atawanen wa amalaka fatahhir, lissinanun in miya'an kahinangnun, alhasil, magma'na sin thiyab, semmek. Na isab ma'na, iye ne, iye na kana katu tab anu yu'en lemi semmen, alhasil semmi de kahinang ibar, iye ne semmi inen, kahinang san semmek si pegge' iyan luwasannu, manjari ala'annu amban ka'u bang hinang mala'atin kuwe' saparati, iye ne semmek malemmi' ley, inala'an we' nu duk sarta' miya'an ginanti'an we' nu duk semmek sa' miya'an iye ne hāp, atawanen semmek miya'an tanang. Ana ke tantu takale hati. Ga' tantu tabatikku, piyu bi ko' bang takale du ke pe iyan pabalik. Bang takale, alhamdulillah. Damikkiyan me' ummat Islam. Kuwe' ne tasabbut we' te ma'ana sin iye ne ayat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne, وثيابك فطهر وعملك فأصلح. Hinangun, iye ne pa'inte hinangun patawwa'un pahāpun, niya' shahidne amban kabtangan panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarta' missara iye, يحشر المرء في ثوبيه اللذين مات عليهما. Ma'ananen na'an si ininen, bang ma'anahante, iye ne matan sin hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pinun in manusiya'in si duwe semmekne, iye ne bang iye matey sa' miya'an si semmekne kaduwe iyan, ma'ananen na'an si ininen, عمله الصالح والطالح، عمله الصالح والطالح, iye ne hinangne miya'an mahāpin, damikkiyanen duk hinangne in mala'atin, pegge' duwe semmek, dambuwa' iye ne hinang mahāpin, dambuwa' isab in hinang miya'an mala'atin. Ili'en pa'inte magma'ana si ka'issa'in duk shahidne, iye ne amban kabtangan panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damikkiyanen, iye ne siye mamissara si kaduwe ley, ta'wilan sin وثيابك فطهر وقلبك فطهر, bang ma'anahante duk ateynun palissinun, lissinanun in miya'an ateynun, niya' du isab shahidne inen amban pa'inte sha'ir Imru'ul Qais, sa' ga'i ne miya'an bissarate na'an si inin, atawa ga'i ne bassate bang ine ne pa'in in shahidnen amban pa'inte me' bissarade ininen, pegge' asal andang in bahasa Arabin, bang pa'inte si tenged men, si bahasate Yakan pa'inte balaga. Ine kew bahasa Arab balagahin. Urungante ka pinakale sara'. Meke hāp bissarahin pinakale bang niya' pa'inte balagane. Sa'ingge kahantangnen kuwe' me' pa'inte harput tasbih, duk al-mushabbah, duk al-mushabbahu bihi. Niya' harput tasbih kuwe' ne kaf, kuwe' bang si bahasa Yakan, niya' al-mushabbahu bihi, iye ne pamasali'anin, niya' al-mushabbah, iye ne pinasali'in. Urungante kam upama. Sa'upama pa'inte, niya' takiteku, pa'inku upamanen si bahasa Arab, رأيت الأسد، رأيت الأسد جالس على الكرسي. Atawa جالسا على الكرسي. Takiteku in halimewin ningko' miya'an diyata' paningko'an. Ine bang si pikilante halimew ke tekka mala'i ley, atawa maningko' mala'i ley, diyata' paningko'an ley, buwasa takite we' nu a'a maningko' mala'ihin, sa' pa'asek delem pikilannu, in a'a ili'en, hawal kabahaninen, hawal sa' miya'an, iye ne miya'an kabahaninen sa' miya'an, kuwe' saka'ula-ula in, kuwe' pa'inte anu ley, kuwe' halimew ley. Urungante kam upama pe isab. Meke hāp manamalan in si bahasa Arab, atawanen si balaga, bang inala'an harput tasbih duk al-mushabbahu bihi. Sa'upama bang pinala'i miya'an, هذا الرجل, bang pa'inku هذا الرجل, miya'an, كالبحر في الجود, atawanen miya'an كالأسد في الشجاعة. Na la'i du si'en nuhin, la'i du si'en al-mushabbah, duk al-mushabbahu bihi, duk harput tasbih, la'i du pamasali'anin, duk la'i du pinasali'in, alhasil na'an sinin ma'ananen, pa'inku, lella ininen kuwe' halimew sa' miya'an bahaninen. Kuwe' halimew bahaninen. Sa' bang pa'inku lella ininen, bang pa'inku lella ininen كالأسد. Kuwe' halimew, ga' ne inala'an, ga' ne pinapi'in bahani ley, iye dambuwa' amban basag, basag du isab pa'inte ma'ananen manamalan, pegge' ga' ne tina'at pa'inte, iye ne miya'an bahanihin, ga'i ne subey kalagihan tina'at, pegge' asal andang mafhum ne, duk tahati ne we' te, we' in halimewin asal bahani te'ed manamal si sipatne. Damikkiyanen, meke hāp te'ed manamalan, bang pa'inku الرجل أسد. الرجل, atawa هذا الرجل أسد. In lella ininen asal halimew te'ed. Atawanen, urungante kam dambuwa' misal, Atawanen in lella ininen, bang pa'inku kuwe' lalung. Niya' la'i si iyan kapne. Niya' la'i harput tasbih. Ubus ga'i du tantu basa ga'i bang pinapihan pe kuwe' lalung. Sa' bang inala'an ne kap ley, inala'an ne harput tasbih ley, asal lalung ne, ma'ananen in a'a ley, la'atannen kuwe' lalung, ga'i katumapitan sa' miya'an, wal ngandusmug atawanen wal ngamala'. Sa' iyan in kalabbihan isab sin bahasa Arabin, sa' niya' du masi si kite sumaguwa'nen ga' ne inadji'an, iye ne, niya' on me' bissara pa'inte me' matetto'eten pa'in binalaga. Ine kew balagahin, niya' asal subey te'ed bissara clear te'ed manamalan, duk tampal te'ed sa' miya'an ine manamalan, hekka bayu'anne sa' duma'in balaga pinangadji'anten, duma'in luga ininen pinangadji'anten mang sa'ingge in ma'ana sin wa thiyabaka fatahhir. Me' ummat Islam, si kaduwe pa'inte ma'ana sin wa thiyabaka fatahhir, kuwe' ne tasabbut we' ku miya'an, wa qalbaka fatahhir, duk ateynun miya'an palissinun, lissinannu, ine, qalbi min qalbik, atawanen ateykun duk ateynun pinalissin sa' miya'an, sa' magma'ana sin na'an si ininen, si pangateyan ininen, ma'ananen, wa qalbaka fatahhir, dambuwa' amban ma'ana, pegge' duwe ma'ananen, wa qalbaka fatahhir minal ithmi wal ma'asi, iye ne ateynun palissinun amban iye ne duse duk pagma'asiyat tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magma'ana sin ayat atawanen sin bissara ininen, ine Abdullah ibn Abbas, damikkiyanen Qatada. Si kaduwe ma'ana sin wa thiyabaka fatahhir wa qalbaka fatahhir minal ghadari, duk ateynun palissinun amban pangakkal, palissinun sa' miya'an amban iye ne miya'an, ga'i kapangandelan si pungtina'ine iye ne Muslim, pa'ala'un sa' miya'an in pangateyannun amban me' sa' iyan sipat iye ne manusiya'. Damikkiyanen iye ne bissara si katellu, kuwe' ne tasabbut we' te ensini' miya'an ta'wilannen atawanen ma'ananen, wa nafsaka fatahhir, iye ne ay minadh dhunubi, wal Arabu tukanni 'anin nafsi bith thiyab, iye ne in semmek barannun palissinun sa' miya'an amban iye ne duse tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in Arabin tahati we' te ngandig si ginhawa baran, iye ne inalenan we' de sa' miya'an in semmek, kuwe' du isab magpa'in Ibnu Abbas, si qawl Antarah, niya' du isab pa'inte shahidne amban iye ne diyalem si'ir, sumaguwa'nen ga'i ne pa'abut kite la'i si iyan, pegge' duma'in miya'an luga pangadji'anten si sangem ininen sumaguwa'nen tafsir, atawanen ma'ana ayat Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarun ga' du bi pa'inte niya' sa'ne, sumaguwa'nen taha' hadja in waktuhin, ta'eddo'te la'i si iyan. Si ka'ampat me' ummat Islam, magma'na sin wa thiyabaka fatahhir, ma'na sin ayat inin wa jismaka fatahhir 'anil ma'asi dhahirah, iye ne subey barannun te'ed mismu lissinanun amban iye ne pagma'asiyat tampal, tampal te'ed atawanen bagala te'ed, iye ne in ma'asiyatin si antara' manusiya', labi-labinen bang si Allahu Tabaraka wa Ta'ala, pegge' ga' te'ed niya' tapuk si iye, ga' te'ed niya' tapuk si iye, iye ne tamanan matapukan asal tampal si Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Damikkiyanen, damikkiyanen ininen, iye ne magma'na pa'inte si wa thiyabaka fatahhir, ubus damikkiyanen niya' du isab, iye ne miya'an dalilne we' in thiyabin magma'na sin jisim, atawanen tibu'ukan barannu ley, sumaguwa'nen palibinda ne isab kite si bissara si kalime, magma'na sin ayat, wa thiyabaka fatahhir, wa ahlaka fatahhirhum minal khataya bil wa'zi wat ta'dibi, wal Arabu tusammil ahl thawban wa libasan wa izaran, kama qala Allahu jalla wa ala, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Pa'in sa' miya'an ine bissara si kalime ininen ta'wilan sin ayat, wa ahlaka fatahhir, duk iye ne miya'an lissinanun in pamilyanun, duk pamilyanun lissinanun amban iye ne duse tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa'ingge pangalissin iyehin, subey kew magpa'esseb, duk subey kew magnasihat, wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bis sabar, iye ne magpa'esseb, pina'esseb ka'am si antara' kasabennalan, damikkiyanen si pagsandal tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagsandal si ma'asiyat, iye ne Allahu tabaraka wa ta'ala, duk pagsabar iye ne si miya'an panganda'akan Allahu tabaraka wa ta'ala. Damikkiyannen, iye ne kuwe' du isab tasabbut si ayat Allahu tabaraka wa ta'ala, "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ma'esseb kew, o Muhammad, duma'in hadja si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa' sampay si kite bi, iye ne ummatnen, pegge' ga' ne niya' nabi puwas amban iye, "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ma'esseb kew, o Muhammad, tantu te'ed in pagpa'essebin, pagmumpa'at te'ed si me' iye ne bangsa mu'minin. Damikkiyannen wat ta'dib, iye ne pangaddatan, subey du isab magpa'esseb, pina'esseb. Bang payamte in Arab, in Arabin, inalenan du isab we' de in thiyab, atawanen in semmekin, libasan wa izara. Kuwe' me' pangaseknu pa'inte badju', ilikesan hadja si barannu, atawanen kuwe' du isab pangasek, iye ne miya'an olos ley, kuwe' ne parman Allahu tabaraka wa ta'ala, "Hunna libasul lakum, wa antum libasul lahunna." Me' ka'andahanbin, kuwe' saparati, kuwe' sakaula-ula, iye ne sa' miya'an semmek, pagsemmekbi in ka'andahanbin, damikkiyannen ka'am, kuwe' du sakaula-ula, "Wa antum libasul lahunna." Damikkiyannen in ka'am iwan, semmek du isab ka'am, iye ne si ka'andahanbi, iye ne ininen magma'na si ayat Allahu subhanahu wa ta'ala, "Wa thiyabaka fatahhir." Duk si ma'na sin ayat ininen, duk si a'a atawa si me' siye magta'wil sin pa'inte inin, "Wa ahlaka fatahhir," duweng ginis ne isab, si ka'issa'nen, ma'nanen, "Wa nisa'aka fatahhir," duk kadendehanbin, palissinunbi. Palissinunbi sa' miya'an, amban kēmon panlangan, iye ne Allahu tabaraka wa ta'ala, lu'u ne ke amban pamissara ga'i hāp, lu'u ne ke sa' miya'an amban kakahinangde, lu'u ne ke sa' miya'an amban iye ne pagtawun sin awra, duk seddili pe billa'i pata'alluk, pegge' niya' mawdu' du isab tartantu sinin taha' te'ed manamalan bang inin binissaraten. Fatahhir bi ikhtiyaril mu'minatil afa'if, damikkiyannen si sine-sine baya' du isab miya'an maganda atawa maglaulaki bini, subey pinalissin du isab atawa pamene'ne, iye ne si me' siye, me' mu'minat al-afa'if, iye ne me' ga' te'ed niya' asal lissin te'ed manamalan miya'an kuwe' bohe', iye ne me' kadendehanin. Magma'na si kaduwe du isab, al-istimta'u bihinna fi qublin duna dubur, iye ne pangosalnu, pangosalbi, atawa pangosalne, iye ne si andare, pangosalde, si ka'andahande, iye ne si ganta', iye ne miya'an si ganta', iye ne pasorokan, iye ne sa' miya'an bang dalil pa'inte in mellekin, ga'i pasorok si lowang seddili, asal subey du si lowang mellek, duma'in si lowang sawe, miya'an pasorokannen pegge' bang pasorokannen si lowang sawe, magmula iye, damikkiyannen sa' iyan du isab, in pangosal, in me' kadendehanin me' ummat Islam, magma'na fit tuhri la fil haidi, subey inosal du isab si tuhur, iye ne si tahir me' kadendehanin, damikkiyannen ga'i manjari inosal bang si iye ne haid, duna bang pa'inte papilite iye ne si immato'in. Wa man dhahaba ilal qawlis sadis, duk niya' du isab bissara, iye ne si ka'ennem bissara ley, wa thiyabaka fatahhir, magma'na sin thiyab fatahhir, ta'wilan sin ayat ininen, wa khuluqak, atawa wa khalqak, wa khuluqaka fahassin. Duk pangaddatannun pahāpun te'ed manamalan. Pahāpun te'ed manamalan. Pegge' in manusiya'in pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala sahāp-hāp bustan, kuwe' ne tasabbut si iye ne Suratut Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Mattan te'ed in manusiya'in pinapanjari we' kami, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, fi ahsani taqwim, sahāp-hāp bustan, sahāp-hāp bantuk, sa' miya'an, na subey du isab pahāpnu in kakahinangnun, pahāpnu in pangaddatannun, si tamanan iye ne tage'esin, duk tamanan sa' miya'an, miya'an takayahin. Iye ne hassinil akhlaq. Duk si kapitu' me' ummat Islam, magma'na sin thiyabaka fatahhir, ta'wil sin ayat ininen, wa dinaka fatahhir, duk agamanun palissinun te'ed. Palissinun te'ed manamalan in, iye ne sa' miya'an agamanun. Kuwe' ne tasabbut si Sahihain, si Al-Bukhari wa Muslim, Kuwe' ne kabtangan panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ورأيت الناس وعليهم ثياب ما يبلغ الثدي ومنها ما دون ذلك، ورأيت عمر بن الخطاب وعليه إزار يجره. قالوا: يا رسول الله، فما أولت ذلك؟ قال: الدين. وروى ابن وهب عن مالك أنه قال: ما يعجبني أن أقرأ القرآن إلا في الصلاة والمساجد لا في الطريق. قال الله جل وعلا: وثيابك فطهر. Magma'na sin ayat ininen, ودينك فطهر, lissinanun in agamanun, kuwe' ne tasabbut si As-Sahihayn, magkulang maglabi ma'na sin iye ne kabtangan panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takiteku in manusiya'in niya' si siye semmek. Magma'na nan si inin semmekin, iye ne din, agama. Iye ne pagagamahan, ما يبلغ الثدي, kuwe' semmek ley saka ula-ula, umabut pa'inte hap ganta'an sin medde' akande, iye ne الثدي, bang mina'nahan pa'inte si bahasate in thadi inin susu, ومنها ما دون ذلك, duk damikkiyan in sinduwehin ga' miya'an maka'asek taman susu ley, sa' miya'an inin pangellig sin awrat ley, takiteku si Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, إزاره يجره, iye ne pa'inte olosnen sa' miya'an sa' agen-agen palalas ne, iye ne hawal kakomplet, iye ne semmekne ley. قالوا: يا رسول الله، فما أولت ذلك؟ Pa'in me' sahabatin, o kew pa'in Rasulullah, ine pagta'wilnu, pangama'nanu in ili'en, ine sambungnen, الدين, ine pa'inte agama, pegge' kata'uhante Umar ibn al-Khattab, miya'an mulham, niya' ka'urungan, mulham amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilham amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, hekka ayat, ennem ayat kulang maglabi bang ga' du ku en sala', patuhut si bissara Umar ibn al-Khattab, si dehellu pe amban, iye ne kapaturun sin ayat iyan, si kesa ayatul hijab, damikkiyan in nambahayang pa'inte, iye ne munafik, pegge' si jaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, si waktu matey amma Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kulang maglabi ili'en, nakura' sin munafik, dina'ak sinambahayang si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binautan Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, iye ne miya'an Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga'i dina'ak sinambahayang pegge' pa'inte munafik, na ubus masi du tasambahayang pa'inte we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawal ka'ase'ne si ummatnen, hawal ka'ase'ne, miya'an, sa' miya'an si ummatnen, masi sinambahayang we' ne, sarta' ineddo' ne, ineddo' sampay semmekne, pinatuhut we' ne, pili, ineddo' pa'inte we' anaknen Abdullah, iye ne, supaya pa'inte ligtas in amma'ne miya'an, na ubus behu pinaturun Allah Subhanahu wa Ta'ala, muwafiqan ala lisani Umar ibn al-Khattab, miya'an in ayat ili'en, iye ne kuwe' tasabbut in si Suratut Taubah, in ayat iyan tasabbut, pinaturun isab si sabab pa'inte dehellu pe pamissara iye ne Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, damikkiyan in ayatul hijab, kulang maglabi ennem mawdi' atawa pabettaran pamuwafiq iye ne Qur'anul Karim si bissara Umar ibn Khattab, hangkan ka'alenan we' Rasul sallallahu alaihi wasallam si Umar mulham, iye ne amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan ne na'an si inin me' ummat Islam, kuwe' ne tasabbut we' te miya'an, wa in agama Umar Khattab radiyallahu ta'ala anhu, hunit te'ed kasali'an, hunit te'ed miya'an ta'abut, malingkan in pa'inte bang Abu Bakar Siddiq, na asal andang ma'lum si kite, seddili isab in tampatnen, duk sarta' in iye isab tagna'-tagna' in Khulafa Ar-Rashidun radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Damikkiyannen si kapitu' hatu kite miya'an, ubus ine si kawalu'in, bang ga' du ku iyan sali' dahu' kew, dahu' kam. Okay. Si kapitu'in pa'inte ta'wilul ayah, "Wa dinaka fatahhir," kuwe' ne tasabbut we' te, iye ne miya'an, hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iye ne ensini' miya'an, iye hadja pa'inte pinandak, iye ne in miya'an ma'ananen, sa' si kawalu', iye ne magma'ana sin ayat Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa thiyabaka fatahhir." Agpag miya'an. Asugpatante me' ummat Islam, in ma'na sin ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa thiyabaka fatahhir," las ne inin ma'na si kawalu', innal murad, qal, innal murada biha ath-thiyabul malbusat. Iye ne muradnen atawanen maksudnen, ma'nanen, iye ne semmekte, pagsemmek ininen, hekka si ta'wilan pagsemmekte ininen, si ampat bissara na'an si inin atawanen si ampat men patudjuhan si ka'issa'nen, ma'nahu, "Wa thiyabaka fa'anqih," duk pa'inte semmeknun, palissinun, lissin sonrokun, atawanen sabunanun, atawanen ine ne la'i si iyan amban pangalissin sin, iye ne sin semmek ley, ga'i kew bang kew magdekdak subey lissin. Tangannu, ma'ana in mekanin, atawa lissin andang miya'an tanganin, labi-labinen pa'inte bang badju' pote' miya'an iye ne miya'an didakdakanin, na lissin tanganin dehellu, pegge' ga'i lissin in badju' ley bang miya'an pala'inu, atawanen bang lemmi' pe tangannun, na na'an si inin, "Wa thiyabaka fa'anqih," duk in semmeknun palissinun, wa minhu qawlu Imri'il Qais, "Thiyabu Bani Awfin tahara naqiyah," kuwe' ne sahidnen, iye ne Imru'ul Qais, sa'ir ininen, "Thiyabu Bani Awfin," semmek ka'anakan Bani Awf, "tahara naqiyah," lissin te'ed, lissin te'ed manamalan. Duk si kaduwe awjuh, "Wa thiyabaka fashammir wa qassir," duk semmeknun isab pandakanun. Magma'na si kaduwe. Iye ne pa'inte ma'na si kawalu' inin, bang niya' me' kalellahan, ga'i manjari padiyawa' amban buku-buku iye ne miya'an bettisde anuhin, pantalunden, atawanen miya'an gamesden. Tawwa' si hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang diyawa' amban buku-buku in semmekten, "Ma asfalal ka'baini finnar." Iye ne manusiya' pinadiyawa', atawanen diyawa' te'ed amban buku-buku bettisne, iye ne semmeknen diyalem narka'. Hawal miya'an in Islamin, kinabaya'anin lissin te'ed manamalan, duk iye ne kabtangan Rasul sallallahu alaihi wasallam si ummatne, supaya iye ne ga'i pa'inte lege, iye ne miya'an bang nuney panganda'akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi-labinen pa'inte bang iye ne sambahayang, hangkan subey diyata' amban buku-buku iye ne miya'an in semmekin. Pasalan sin isbal, niya' pa'inte mawdu' tartantu, na'an sinin taha' te'ed bang binissara, duk hekka te'ed me' rudud, atawa niya' te'ed me' hadis tasabut Abu Bakar As-Siddiq diyawa' semmekne sa' la'i si iyan masi niya' answerne, insya Allahu tabaraka wa ta'ala, sa' tu'u si itu'en, ga'i kite dina'ak, iye ne magpadiyawa' semmek amban diyawa' pa'inte in buku-buku, magpailu me' ka'ulama'anin adakala niya' magpa'in al-khuyala, bang pa'inte al-khuyala, hangkan magpadiyawa' semmek asal tanda' pangabbune, duk tanda' pegge' in iye ley kawasehan, tanda' pegge' we' in iye ley dem kadaya, tanda' we' in iye ley sa' miya'an kēmon sipat mahāpin, al-khuyala magma'na, sa' iyan, iyan pa'inte inadab atawanen diyalem narka'in, sa' niya' pe seddili billahi ma'na, sa' ga'i ne pa'inte bissarate si sangem in kaw du niya' bissarane, duk sarta insya Allahu subhanahu wa ta'ala, kalu-kalu du men bissarate si pasōngan in pasalan ininen, "Wa thiyabaka fashammir wa qassir." Na tiya' ne in ma'nanen, "Fa inna taqsira thiyab ab'adu minan najasa," mattan te'ed bang pandak in semmeknun amban diyawa'in. Duma'in isab semmek pa'inte iye ne men badju'in takite ne ponsotin bang sambahayang, ininen ne isab makaproblemahin, bang isab pandak semmeknun, piting isab manamalan, ubus bu pī kew pasujud, takite du kettutnun, takite du sa' miya'an antag-antag buli'nun, na na'an si in paguwa'an isab in awrahin, ili'en ummat Islam, subey du isab halli'ante, iye ne si tenged ininen, subey du isab pinataha'-taha' badju'ten, iye ne supaya ga'i takite pa'inte, iye ne in awratten. Bu kahekkahan amban me' manusiya' kuwe'itu, ga'i ne ku miya'an nabiya', Pegge' sampay tu'u si antag-antag kami, na masi niya' takitete sa iyan. Pegge' sa andang isab manusiya'in ga' niya' perfect kēmon, sumaguwa'nen pegge' sinduwehin dinuhun-duhunan we' de. Subey si magsemmek sa miya'an in kahantakan, miya'an pandaknen atawanen diki'-diki'nen, ga'i ne maka'ine bang me' lengngan si paglola'an, si me' pagbolahan sa miya'an, sa bang me' bino'o magharap duk Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i matep, ga'i matep maghinang sa iyan, da'a pe we' Allahu Tabaraka wa Ta'ala, Malikul Muluk, in iye panuhanan kēmon miya'an iye ne kanakura'anin, bisan mismu barangay captain hadja, mismu mayor hadja, mismu governor hadja, na meke sa bang presidente bang kew badju' pandak-pandak sa miya'an, magbadju' kew ga'i hāp, ga'i tanam, piyu kew paharap, si ga'i du kew maka'ara-ara, sa'ingge ne bang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu pe isab in panuneyin, bu pe isab in ka'u ley, nuney panganda'akanne, iye ne sa miya'an mula-mulanen sambahayang, harapnu Allahu Tabaraka wa Ta'ala, ubus in ka'u ley, ga'i pahāp-hāpnu in semmeknun, ga'i sa miya'an pahāp-hāpnu in polmanun, iye ne si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Adakala panumbasne ka'uhin, pegge' ga'i hāp isab miya'an paharapnu si iyehin, ga'i du isab hāp panumbasne ka'uhin, adakala panampakte pe, iye ne si manusiya' magsasambahayang, in sambahayangnen, bang sambahayangnen ga' tumewwa', bang sambahayangnen sa miya'an ga' kinarida'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa hinangte taman-taman tage'esten, duk taman iye ne kinata'uhanten, duk subey kite nilew, duk subey kite ngahati, duk subey baya' kite ta'u, iye ne mula-mulanen si pasalan inin, pegge' tagna'-tagna' tinilew si kite bi me' ummat Islam ta'abut si hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyan amban magma'na si kaduwe. Si katellu, wa thiyabaka fatahhir minan najasati bil ma'. Damikkiyannen si ma'na si katellu, duk subey lissinannu isab in semmeknun amban najasa bil ma'. Bang sa'upaman lege semmeknu ley sa'upama, sawalnu ley, atawanen badju'nu ley lemmi', lu'u ne ke nantay atawanen mange', subey lissinannu duk bohe'. Subey lissinannu duk bohe', atawanen isab, niya' isab bohe' lemmi'. Kuwe' ne miya'an amban me' kalellahan, tabiya' miya'an, bang mange' den, bang mange' nengge. Na ubus misik-misik sa miya'an mange' hap sawalne, na isab panambahayangin. Na la'i siyan lemmi' ne sawal, bu ga'i kata'uhanne bang intag la'i in kalegehan sin, ine mange'ne ley, na hangkan subey kite patala amban ili'en, wa thiyabaka fatahhir, duk subey lissinannu in semmeknun, supaya hāp paharapnu tudju Allahu Subhanahu wa Ta'alahin. Sa' na'an si ininen, niya' mas'ala, pasekante mas'ala fiqhiyah. Bang sa'upama in semmeknu ley lemmi'. Bang hatu tasabbutte si fiqhi. Lemmi' in semmeknu ley, tabo'et we' nu sa' miya'an, niya' la'i tahir dambuwa'. Dambuwa' du malemmi', dambuwa' du pa'inte ga' malemmi'in si kēmon iyan ga'i kapanambahayang, bakas lege mange', bakas lege anak-anak mange', atawa seddili pe billa'i amban ili'en, duwe kawul na'an si ininen. Si ka'issa kawul, subey sinambahayangan we' ne sa'upama lime semmekin, nambahayang iye lime, min lime. Pegge' supaya tumewwa' iye si badju' atawa si semmek ga' malege ley. Si kaduwe kawul me' ummat Islam, mene' iye si dambuwa' amban lime ley. Ingge-ingge la'i kabasagan iye ne miya'an pikilannen, magtawakkal ne tudju Allahu Ta'ala, duk ininen iye ne bissara miya'an makesegin, pegge' ga' niya' magsambahayang min duwe min tellu si dambuwa' waktu. Damikkiyannen pa'asekante ne isab dambuwa' mas'ala. Bang sa'upama in a'a ili'en makasambahayang iye duk semmekne miya'an lemmi', asal ga'i te'ed kapanambahayang, sa' ga' ta'esseb pa'in we' ne, duma'in pa'in pinagtu'uran. Duma'in pinagtu'uran in sambahayangne ley. Ine inte' hukumannen? Hukumannen me' ummat Islam bang sa'upama behu ta'esseb we' ne asal ubus ne nambahayang, ga'i ne binalikan sambahayangne ley, ma'apu ne iyan insya Allahu ta'ala, alal qawlir rajih, iye ne si bissara makesegin, iye ne men sambahayang ga'i ne binalikan, sumaguwa'nen, bang sa'upama ta'esseb ne we' ne, si last, dehellu ne amban kapanalamne, atawanen si rak'atul akhirah, iye ne si raka'at si kalasne ley, in sambahayang ley subey pa'in balikanne, pegge' ili'en in iye ley nambahayang iye si semmek, iye ne lemmi' sa' miya'an. Niya' ne isab mas'ala pasunu'. Pa'importantihan sambahayangin me' ummat Islam, bisan pe intag paluhannun, bisan pe ine sa' miya'an in lemmi'in, sa'upama dem gulangan kew. Atawa sa'upama dem deserto kew, lemmi' sawalnu ley, ga'i kapanambahayang. Ga'i kapanambahayang, bakas lege mange', lege ine ne la'i najis sa' miya'an, bu ga' niya' pasaynannu te'ed seddili, bu ga'i kew dina'ak nambahayang, bang lemmi' semmeknun. Me' ummat Islam, hawal ka'importantihan sin sambahayangin, bang ga' ne niya' la'i pangowe'-ngowe'an, ga' ne niya' la'i te'ed, iye ne semmeknu seddili amban ili'en, nambahayang ne kew si semmeknu malegey ley, magniyat kew pahāp tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, insya Allahu Ta'ala, ma'apu iye ne pa'inte miya'an ili'en. Sa' bang me' si lahat du, atawanen intag-intag, nakahekkanen masi du ga'i niya' pagpahidte atawanen men pangose'te iye ne semmekte ley. Damikkiyannen ma'ana si ka'ampat me' ummat Islam atawanen iye ne wajh patudjuhan si ka'ampat, ma'ana si kawalu' tasabbut we' te miya'an, لا تلبس ثيابك إلا من كسب حلال لتكون مطهرة من الحرام. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: لا تكن ثيابك التي تلبس من مكسب غير طاهر. Si ka'ampat, لا تلبس ثيابك, da'a sekun semmeknun. Da'a sekun semmeknun, malayingkannen meke kew ngasek bang asal tasigurawnu pamellinu iyu'en amban halal. Duma'in amban ulihan siyabu, duma'in amban ulihan mariwana, duma'in amban ulihan bellihan kēmon muharramat, hinaram we' Allahu tabaraka wa ta'ala, duma'in amban riba, duma'in amban akkal buddi, duma'in amban anyaya, duma'in ngeddo' hadja kew amban tangkewan, duma'in amban kēmon ne ine-ine ne amban hinang lemmi' sa' miya'an, subey pasiyulnu in panemmeknu iyu'en me' ummat Islam, duk labi-labinen bang ine kinakannu ellew sangemin, pegge' na'an si inin niya' kabtangan du isab Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang iye ne dambuwa' manusiya' iyu'en kinakannen amban haram, in narka'in pa'in awla si isine ley. Sa' la'i si iyan duma'in pagbissarahanten, sumaguwa'an si semmek, subey iye ne amban kasbil halal, subey kaniya'annen pa'inte amban iye ne halal, miya'an paka'eddo'annu in semmeknu ley, supaya miya'an lissin pagsambahayangnun, lissin iye ne paharapnu tudju Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Kuwe' ne amban Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala, لا تكن ثيابك التي تكسب من مكسب الحرام، من مكسب غير طاهر. Da'a paniya'un in semmeknun miya'an, ngeddo' kew amban iye ne ulihan ga' niya' kapus pa'iddahanne, duk ga' niya' sa' miya'an in gunane, duk sa' miya'an in lemmi' te'ed manamalan, ili'en kuwe' ganta' kapa'urungku si ka'am si sangem inin, magma'ap ka'am bang we' niya' la'i kamali' bissaraku ley, duk sarata Allahu tabaraka wa ta'ala ngampun iye ne si duseku, bahu piye kayu ayat miya'an tasaraten, insya Allahu ta'ala, kalu-kalu du miya'an niya' oraste si dambuli miya'an waktu, kuwe' ne tasabbut we' ku du isab dibuhi', iye ne pasalan ngapat-ngapat, kulang maglabi, masi du iluka si puwas tes kami, insya Allahu subhanahu wa ta'ala. Salam duwa'a si ka'am kēmon malu'u iyu'en, maku kama'apan pabalik, iye si tabissara ley bang niya' la'i magkamali', labi ne Allahu ta'ala ngampun si aku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.